Uria ikwirigiri kwithwa kuri na ikaro bia mwingi ntuku ya Jumatatu kiumia kii twitite kiri sub-county cionthe cia kaunti ya Meru, kenda akari baeja na maoni jao gukonia kweberwa itine kwa gavana Kawira. Nandi DCC wa Igoji Zuura noritie akari ba ntere gutigira ni baguciumiria na wingi kenda kweja na maoni jao. Akiaria augite o muntu ari na kioto gia kuthikirwa, na kwou nibo batere gwikinya kiri kiuthurano kiu na kurita uge bwao na gwita na mbere na kuuga antu kwiritanira kiri wandi bwa miti kagitene gaka ka mbura kenda kuringa njeki mubango jwa rais jwa wandi bwa miti. Mutuikare na ripoti iji. Ntuku ya Jumatatu iria mwingi jwa Meru jwirigiri kuumira kiri icigo mbunge mwanya, kenda bakaeja na mauge jao iguru ya rwari ruria ruri mbunge ya Meru rwa kweberia ngavana wa Meru Kawira Mwangaza gitine, na rwa DCC wa Igoji Zuura Mambo, ariuria mwingi jubati guciumiria na wingi kenda bakarita mauge jao, akiuga kaingi mwingi baticiumiragia na watho bukathithika baugaga batoritwe. Penda kuomba wananchi, mnaposikia mambo ya public participation, tujeni kwa wingi, tupeane maoni yetu kwa hiyo project. Ndio tusiseme kila wakati hatukuhusishwa, hatukuambiwa, hatukujua. Mnapoambiwa kuna public participation ya jambo, ni kwa sababu tunataka kila mtu akuwe included kabla a certain policy or a certain project haijaanzishwa. Nandi kagitene ka mbura yambiritie gukujirwa, DCC uju ariuria mwingi kuanda miti kwa wingi kenda gutetheria mutongeria wa mugongo Daktari William Ruto kuingia kiroto kiao gia kuanda miti bilioni 15, na miti iu DCC uju ariuria yaandwa ni ibati kumenyerwa. Tupande miti, hasa huu msimu wa mvua ambapo miti ikipandwa inamea tu bila kuhitaji kuhudumiwa sana. Na kwa wale wenye wanapitisha mifugo bado kutafuna hiyo miti, I believe chiefs mumeongea hapa, mtajua vile mtaweza kusaidiana na wao, 'cause mifugo bado ni ukulima, lakini miti pia ni muhimu kwa mazingira. Na kiri baria bakite nyomba ciao maturene jaria kwomokaga, kana akui na ruuji na aria muugu jujuraga, DCC Mambo ariboria kuthama mwanka riria mbura igakia, na baria nabo baritaga ngugi maradine, ariuga ni babati kwebera nau orio. Let us all move to safer grounds mpaka msimu wa mvua utakapopita, ndio tutaweza kurudi kule tumezoea kuishi. Lakini kwa sasa, tafadhali, let us all move to safer grounds. Wenye quarry wote ninawataka, ninawaamrisha, sio kuwaomba kwa kweli. Ninawaamrisha kwamba sitaki kusikia maisha ya mtu yeyote mmoja wa hapa eti amekufa huko kwa sababu ya kuchimba huko chimboni. Tafadhali, ikifika wakati tusimamishe activities, let us stop those activities. Activities can go on later, but once we lose a life, it will never come back. Ni migambo iria DCC uju aritite ndiria sub-county iji ya Igoji ikugwatanirite na mwingi jwa Kenya kiri gukungwira ntuku ya mashujaa riria igita riao ria mbere kuma sub-county iji irambiria kurita ngugi rungu rwa wathani bwa utongeria bwa mubunge wa South Imenti, Daktari Shadrack Mwiti, uria bakuuga narua ni muthenya jumunene, na mubunge uju niwe bagukungwira ta shujaa wao kana njoria wao. Sherekea heroes betu, umwe wao ari Doctor Shadrack Mwiti, ni amikire sure kiri the three sub-counties iria ciairaititwe, Igoji ni yaretirwe mbere. As we celebrate Mashujaa Day, as we look at a healthy nation and a healthy constituents, we are still happy sababu leo ndiyo siku ya kwanza kabisa kuwa kwa watu wa Igoji to celebrate mashujaa in their own sub-county with a DCC and a full sub-county security team. Kwa hivyo ni siku kubwa, na mheshimiwa tunamshukuru sana kwa kutupea this opportunity kuwa Igoji na tukiwa na our DCC. Kuuma Igoji gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.